Карт аю менән төлкө. Картлыктан бәлгерәгән бер аю һыер-фәлән ауларга, бал эҙләп ағас башына менергә хәленән килмәй башлагас, тауык үрсетеп көн күрмәксе булган. Ул тауык аҫрай башлаган. Тауыҡтары бик үрсегән, төнәр урындары булмағанлыҡтан, уларҙы төйлөгән тибеп алып киткеләй икән. Был бәләнән ҡотолор өсөн аю тауыҡ кетәге яһарға булған. Быны төлкө ишетеп ҡалған да аю янына килгән. «Мин бик һәйбәт балта оҫтаһы бит», — тигән ул. «Һиңә бынамын тигән тауыҡ кетәге ҡороп бирә алам». Аю быға бик ҡыуанып, төлкөгә тауыҡ кетәге ҡороу эшен тапшырған. Тиҙ арала ул кетәкте ҡороп та биргән. Аюға тауыҡ кетәге бик оҡшаған. Үҙе ныҡ, үҙе бейек, ем һалыр өсөн улаҡ кеүек нәмәһе лә бар, ти. Ултырып төнәр өсөн арҡыры урҙа ла бик һәйбәт кенә эленеп тора, хатта йомортҡа һалыр өсөн ояһы ла бар, ти. Яҡшы эше өсөн аю төлкөгә ҙур йомартлыҡ күрһәтеп, әллә нисә көн һыйлаған, юлға мул итеп күстәнәс тә биреп ебәргән. Тик тауыҡтарҙың торор урыны бик ныҡ булһа ла, эш алға бармаған. Тауыҡтар элеккесә көн дә юғала икән. Аптырағас, йөҙәгәс, аю тауыҡтарын һаҡларға бүрене яллаған. Аптырағас, йөҙәгәс, аю тауыҡтарын һаҡларға бүрене яллаған. Һаҡта торған бүре тәүге көндә үк әлеге тауыҡ кетәге яһап биргән төлкөнөң үҙен тотҡан. Тауыҡтарҙы шул яуыз урлап торған икән. Кетәк яһаған саҡта йәшерен тишек эшләп ҡалдырған да, шунан тауыҡтарҙы һурып ала ғына бирә икән ҡәһәр һуҡҡыры төлкө. «Хәйләкәр, яуыз йән эйәһе икәнһең», — тигән аю. «Бының өсөн мин һине язаһыҙ ҡалдырмайым». Шулай тигән дә ҡарт аю бүрегә төлкөнө төнгө ҡарауыл хаҡы өсөн биргән дә ҡуйған. Бүре уны шунда уҡ ботарлап, 3 көнә һоғонған, ти. Шулай итеп, аю тынып ҡалған, бүре туйып ҡалған.